Inilah akibatnya kalau anak muda yang sering ngorok. Ya, anak muda yang sering ngorok ini. Eh, Telah kembali ke rahmatullah. Bersama Sang Subhanahu wa Ta'ala. Kembalinya ke rahmatullah ke Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Ancol leh. Kembalinya ke rahmatullah ya Allah. Korban pengenaan sang laki-laki di ujung jalan, cowok ini wafat karena overdosis. Perbannya sudah putus-putus. Tata. Mayatnya hidup. Apa? Dikasih garam dimakan. Gak usah. Kembalinya ke rahmatullah ya Allah. Oh, saudara kita sendiri. Menyebabkan kamu sampai ini dengan kamunya sering mengkhianati cewek. Ya, janganlah karena kalian mengkhianati cewek, inilah akibatnya mengkhianati cewek. Kembalinya ke rahmatullah ya Allah. Kita pas dia bangun kita bagi kok dia buka. Mulutnya diserasi karena dia nganga terus. Jadi begini rahmatullah ya Allah. Baca Yasin dulu. Iya kok abang baca Yasin. Kita bangun. Iya. Dan aku kembalilah kawan ke tempatmu. Kembalilah ke tempatmu kawan. Jangan bersedih. Kami di sini mendoakanmu selalu. Ya kawanku, mendoakanmu di sini supaya kamu bahagia di sana ya kawan. Iya, amin. Selamat jalan. Selamat jalan. Semoga kau tenang di alam sana. Semoga kau tenang di alam sana kawan. Semoga kau bahagia. Dan lupakanlah semua dosa-dosa kamu di dunia. Dan maafkanlah dosa-dosa perempuan yang dalam mencabuli kamu ya kawan.